Boroknya gede, sekolah cuma jora. Mungkin yang itu usun dong kata. Ye, tukang ko thangkai nih tong lain mah mereng lagi aichuk gereng saja kau sekolah senang. Ko digi thangkai sung mereng lagi tong kakak tu lagi. Kau mau semani ya phaiywi, ane nong phaiywi ko phaiywi beja sa. Kakak tahu yang nong ko digi. Emne swbaijakha no borok khopung emne borok no kuno hamyakin maya borok tini swngbai no buri wi tongo swngbai murungri tongo angni jigo murugjak borok baksa engkai to semani ya engkai jam khainai kuno khainan gerei ko mayung rungnai ta se thango khopung warung mangsa jagi ku parawo iba thang ko SDM bai jogajog thang SDM official jogajog thangka kuno jogajog gerei hinai ya tangnai ya jogajog thangai na khai tongo to bose kuno formula maya Deba kami ni lukurok apa kena kuno jora rogo. Kami ni lukurok Borok tanggo. Borok tanggo. Hai pano respon kerja. Pano respon kerja. Apa hai? Oh, satoli dong sini mau para waire di sini karo. Kami ni bumo. Kami ni bumo kai ko Mungiakami ni andarol di mandogo hadu ne kaisa tonggo. Om mandogo hadu ni di las. Borong nang jeng ni bumo. Anjali Anjali Debbarma. Andogo kuno kusai kerja. Angrandi borok tongjaman kusa notiyai. Kai Tabuk no rok se muti khewa bosa klang thangga rang tam khainai agi subai mas mangraya iko nainane bamukuna ta ta diba iko nainai doro 2000 iko wo 11 12 kaisa 11 wo 8 2 2024 kaisa ini সব সময় ন mayung ni jala kaisa sarkar decision dikai jakumuta o sarkar tamgui decision di maya ba bhaje sini jonogon banchinai जों गोरै गोदै न' खुक थाङै दंमानि जों गाम खायदा जानाय न' दा थांनाय Tabuk आं बोरै रानि बरक न'खौ आंनि परिबार कुनु जाखिर गोरै आखिर गोरै आंनि बुसा सिखा दिगा लेखा फरा दंखानो कुनु जाखिर गोरै कुनु जाखिर माइया दाम खाय चलिनाय आबो सरकार नायै कायसा डिसिसन मारिनाय खुद आनो सिमिया Sini mo eleka Krishnapur sini edisi elekaro joto sini jonogoni bagai suggestion marinai kaham lama ma phunungnai tam khai mo mayung no bonong mo thangnani abo kaisa sida tongmana hanai ani parago sida Tini silsamung kulai mat kulai lia las prai saitani sikango mayung phaiywi ko log joto noru phaiywi kelang thangbai uka engka oboni sai sikang 2000 te na kajeno 11 12 2000 te so waisa aboni kuno formula mayai pang dui bar thangni tunuri ka SDM office kuno ek puisa maya ang buriran di porok logo ang sampai sinam tongmani sara dunia sudah ang simia o parawo ini parawo sini parawo hopung kebo tulaya mereng laimang kai phaiywi nei joto no janjal nogoja habwi tulaya kai orungnai rogo dana no mereng lai tongo joto no mukri thangman jorawo saijani sikango phaiywi anogo mayung nok bai telang thangbai oboni sai sikang 2023 rogo subai phaimani kuno ek puisa pano kuno formula maya forest ni hoite kuno jawab maya rifuru borok tam ni sa rifuru iko receive sector no kalang de hinkai kai thaiga ga bo ang thangai
taiwai sama semania kuno formula semaya kuno utor semaya berirani borok botam khai nok tangkha botam khai sai tongkha abo kuno formula kari sarkar abon iko duibar ang tuniri mane kai tini bahai hai sapung hopung thuya saya kerai selai sengasu para kote desi pal kelai thuya iko tini hopung ma thuya